dari 10 PS3. Di sini gue mau bawain anekdot yang berjudul burung berkicau. Ada yang tahu nggak maksud dari burung berkicau itu? Enggak. Eh, itu itu loh media sosial yang ada gambar burungnya. Tahu kan? Apa itu Twitter? Ada punya Twitter kan? Iya dong. Eh, jadi pertama-tama yang mau gue bahas dari Twitter itu logonya yang gambar burung. Awal-awal gue ngeliat itu media sosial, gue bingung karena di situ logonya tuh bergambar burung. Nah, pas gue coba make tuh media sosial, gue kira yang jadi kita interaksi, gue kira itu interaksi antar manusia sama burung. Ternyata itu yang mainin tuh orang semua. Nah, dari situ gue juga tambah bingung karena saking bingungnya, gue nyampe searching di Google. Itu gue cari istilah dari Twitter itu. Jadi maksud dari si pembuat Twitter ini ngebuat Twitter itu nggak lain itu tuh adalah kicauan burung. Maksud si pembuat Twitter itu pengguna adalah kicauan burung yang berkicau. Jadi kalau kita tuh main media sosial kayak gitu, apalagi Twitter itu, jadi kita cuma dianggap burung yang berkicau gitu. Nah, dari situ gue mulai heran, kok manusia bisa disamain sama Twitter ya. Terus juga mau sharing pengalaman gue, itu kan di Twitter juga ada jual beli online, ya kan, ada all shop. Awalnya gue mau nyoba-nyoba pesan dari all shop itu. Gue coba-coba, pertama gue ngeliat tuh ada situ jual baju. Gue lihat bajunya tuh bagus-bagus, udah gitu warnanya juga keren-keren. Ya udah, dari situ gue tuh mesan dan gue transfer uangnya. Udah gue transfer, katanya suruh nunggu nyampe seminggu. Pas jadi tunggu, gue saking nggak sabarnya, gue tunggu, ternyata itu baru nyampe 1 minggu lebih kemudian. Dan saat sampai ke rumah gue buka, isinya tuh beda sama yang gue pesan. Itu bahannya tuh jelek, habis itu warnanya tuh juga beda dari apa yang gue pesan. Jadi tuh gue nyesal banget gue jual beli online kayak gitu. Maksudnya karena jual beli online gitu kita nggak tahu bahan aslinya tuh kayak gimana. Dan dari itu tuh gue mikir, emang benar dari si pembuat itu tuh bilang kalau kita itu emang cuma burung yang berkicau doang. Jadi jual beli online itu juga nggak ada apa-apanya. Jadi mereka tuh jual beli gitu juga cuma beli kicau doang. Nah, jadi itu maksud dari yang gue sampaikan ini, kita tuh jangan terpengaruh sama media sosial, tapi itu terlalu berlebihan menggunakannya, pergi sampai berdampak ke yang negatif. Kalau menggunakan media sosial boleh, cuma jangan berlebihan. Itu sih yang dari pesan gue. Itu menurut gue juga. Sampai di sini, sekian dari anekdot saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.